Nung bisi kosto tongoi tong kebo nono nanyan phagila phia jefru nung baka khulugui maniyo nini mani mano kena nangnai borok ni obab tongla nijino kaham ke tonen barja nijino mananai karon nung haimyang thangke kebo nono kaham khajane phagila borok no gorong nai ta hamjagdi ta nasiledi sitra kosam panong tung bini bokasya gun tongmano jekta rangsang sepeno bagbangmano bai thangjak bisas tei lai thangjak jora no kipil tuwi manya naithok ekdino nono yakak thangano phia gyan thia sangno ni logyo tongnai siringke tongnani siringdi nadi je borong nono hamya hino boba ekdino ni yakunya phamak klayan gorong bai sing joto nijino sajogoi mano phia je nijino gyan tei gun bai sajog mano bos asol borok singsaro amahai borok himino sugike tongmano je borok nijino jekono jagao gidale nyai mano sudu chibuk himia borok tongwa mai biskana chibuk no tabo chungnukke sini mano phia borok no nung sini mangala je borok no nung nijin hane wansugo o borok ni kugono khanawono nani nini bagai natana kutani kok salaimani bisi rang kering islai khani borok gri logyo ke abo sesungno tebo kosto ri kubui lamo himke kosto mano ঠিক no phia kaisa kong mutunargi o lamo himnani jotoni sahas koroi hamya jorani logi koroi kaham jorani logi kagya khusnai nadi amahai borok no bemani le khayo bisi borok ni gyan ni sini mumano bini kok samo gun ni sini mumano bini tongo ar bongsho ni sini mumano bini behavior sungsara kewa perfect ingya pia amahai tawang chukdi bokuno jaga sugya jotoni no kaisa talent tongo asamungo bono jotoni sai sera borok no nung je suk phano pokar khaiji jodi nung kaisa no bul khaikya aproni no pokar na boy phota puno mutu klaigala chine langmo chingomai kaisa borok no nango je borok kono lab sarano hamjangnai nono ar kono reason sarano tungnai nono saya khaimani bo nakan mano jodi nang kubunyo gosinake